Arrivé au bout, je n'ai vu ni route, ni chemin, ni semblant de frontière où je pourrais abriter mon humanité. C'est pourtant là, au bord des abysses aux nuits éternelles, que j'ai enfin décidé de poser le pas pour écouter l'écho qui hurlait en moi. J'ai cette incapacité à voir dans le chemin une réussite de la modernité, mais plutôt une sûreté factice nous empêchant d'être à la mesure de nos confiantes envolées. La route, bien que nécessaire à relier passé, présent et futur, est aussi une forêt sans saison, une rivière sans crue. Ne cherche-t-elle pas à nous faire oublier que le mouvement se veut avant tout enivré de vacuité ? Elle est une politesse au sourire factice face au combat contre le grand dehors. Cet espace hors des sentiers semble appeler l'humain à penser le monde comme un roman où les notes de l'auteur seraient le privilège du lecteur fébrile, à la recherche d'un livre dans le livre. Alors loin de toute chose connue, se dressent les montagnes noires, les ravins sinueux et les déserts de poussière où l'empreinte arbore convoitise à défaut de traces. C'est ici, au plus profond de l'alvéole, que résident les angoisses et les peurs les plus réprimées, les plus épaisses, et où le noir est religieusement jour comme nuit. C'est aussi là, entre les arbres sans âge, que réside le voyage des audacieux. Beaucoup de gens ont connu le fond du gouffre, mais aussi la saveur du jour quand ils s'en sont extirpés. Ces audacieux sont ceux qui savent donner un nom à la lumière, au silence, et qui n'ont plus la peur que le présent soit l'unique noyau d'existence. Même si cela ne peut durer qu'un temps, cet éveil reste à portée d'esprit. Il ne meurt pas. Tout au plus paie-t-il le prix de sa discrétion et se voit parfois camouflé de soucis minimes en surnombre. Mais cette route, qui conduit l'homme à travers le monde connu, le conduit aussi vers son noyau, là où chaque être entendra son courage, son aventure, et où le jugement, autrefois tortionnaire, ne sera plus qu'un flocon destiné à fondre sur un sol encore échaudé. Alors tu te relèveras toi aussi, pour arpenter ta route, celle du juste équilibre entre ta vie, ta paix et le temps qu'il te reste pour la chevaucher.